Rimi ya pano salsa salnai pano jorara bagi tamni hingga hingga sing nogo samung palya ya ke tong masing mai su gya bus kanggo sini tangnani lama no sing nasirinya sing ma aguk lainai tamni hingga hingga ini salsa saya tong ma sing thaigelak sini bus kanggo tebo gobang ma man thaiman kha hingga sing sanani tangnani lama manai abni bagai sing mohai ke asuk tongya jotono pal ke bu bagrano sing logir lanya ni nango obo nangko kesana musung ulu korong no noro go phaidi sing mai baksa tong phaidi bu bagrano logir phaidi gobang ma sal tongai me apano salsa salai pano jorara di bu bagrano obo nangko kesana musung buda baksa musung to mane saja yang itu je oro phaid mane maya bu bagra bo hain tatal se thawai tongo bo diliu bo thangya re social media rogo gobang ma viral lungui tongo aboni tile nang pabo ko sanani musu obo hai kok sanai rong no gangkyang belai bukang jago tangai himale tabung kha jotono saimano net ni jug o jora rogo mo hai tatal nai kok salai mane abo belai ke saya karon buba grano sing nugui tongo jotono boje o tirpra hawo phainai samong khlai